Sedih lah tengok. Kios banyok. Ha, ne bute gitulah lebih kurengnyo hok ore tunjuknyo. Tapi ore nego tak adok. Ha. Sebab apo ore nego tak adok? Ha, sebabnyo dio royak, ha, tepak tok strategik. Ha, lagu mano? Ha, baik buko sini pasa peke. Ha, jojo ore jua tu gak penuh ore. Ha, barulah tepak strategik. Ni kalu buko tepak tok strategik gak, oh, tak ado ore. Allah lah. Ha. Habih sajo duit kerajaan, duit kerajaan tu buko tu. Ha. Allah.